Myanmar state, no rest, no rest. Kenangji self-determination, we the people of the nation. Li inglong aso jutang methang chirim birti raikom lonang. Emen ekur lammet mekar thengpi thengphrang habit havar kejun kecho lamlun temo. Do kedi itum methang horang kangthim nangsot chenam chephlak nangne dhorom alam pen ning isi dopon lonang, ning isi dovet lonang. Klangdun rim puchot dorde, ningje thu puthot lo dei. Angdi isi hemprek anat nangli neli do-an arat. No rest. No rest. No rest. No rest. No rest. No rest. No autonomous state, no rest, no rest, no rest.